Gua̱n diaal kɔn dɔ̱ŋ cia liŋ. Ɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw dee ci wä. Cikɛ ben yakä ben ɛn around area ŋuɔ̱ɔ̱mɔ. Tämɛ te ruac thokdan ɛ. Ruac lat kɛ riaŋ ca attack kɛn. Kɛn jɛn area mɔ wä dhɔr cɔal i̱ Bor. Ŋäc yɛn ɛ bä nɔmɔ. Nɔmɔ jal ɛ rɔɔdɛ nɔ. Ɣän ɛ wi̱cdun a te cuŋä. Yɛn nɛy ti kɔn te raar gua̱nikun diaal. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱ni la gɔ̱a̱r kɛ ŋɔak kä Facebook, ba ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ gɔ̱a̱r kɛ ni kɛ tɔ̱rɔ dɔ̱ŋ kɛ nyin Facebook. No. Cɛ tuɔɔk ɛn ɛmɔ, cikɛ ben. Wi̱cdɔɔni ɣöö ŋu ba lat ɛ kɛn ɛn wäri rɛy dhɔaar. Kɛ ɣöö nɛy tɔ̱, bekɛ kɛ ɣöö, tekɛ kɛ mission. Tekɛ kɛ mission, mission diɛn, ɛ mission ɣöö ba nɛy kɔn ba kɛ näk kɛn. But rɛwdɛ, tekɛ, jɛn ɣöö we don't care about this. But bä lar yɛ bä. Ɛn tämɛ tekɛ rumors bä, tia wee bä. Mi ji̱ ram mi ti Bor. Ni ɛ rɔɔdun tekɛ mi alɛ rɔɔdɛ Bor nä. Ɛn mɛ cualɛ Red Belt. Duuniɛn go̱o̱rɛ wä bɛ rɔɔdɛ rep kɛ kɛn nɛ kiɛn ɛ tɔ. Ɛn tämɛ tɛ ram mi ci ŋä pac jɛ kä message tämɛ ram la deputy duŋ Red Belt. I̱ diɛw kɛ jɛ cär mi ca nä. But then cu kulɛ wä lar ca lar Galuk. Kanɛ ni confirm. But tɛ nɛy ti jakä ca jɛ kä message more than three people lar kɛ jɛ Galuk ruac mɛ ca lat Bor ca wee ca kuäär. Ko kɛ nhiam ca wee kuäär Red Belt ca nä. Tämɛ ca lɛ bä nyɔk kɛ lat i̱ pay tuɔɔk ni thian nɛ mɛ kɛ wäär nanä kɛ. Tämɛ ca lɛ bä lat i̱ dɔ̱ŋ dee la deputy dee. Kua̱l lɛ lar yɛ yɛn i̱ la cual rɔɔdun i̱ kɛ yɛn nɛ kumɛ. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö yɛn mi wee wä tɛm mi wä tuɔɔk kamädiɛn ba wi̱diɛn ba wä riet yɛn nɛy tɔ̱. Run ba wee ca Nuääri ca kɛ wänä. Kä kɛ yɛn wiaa rɔ̱dun la̱th rɛy waŋ ko̱r thɔ̱ŋ mi. Ko̱n ɛmɛ ɛ ɣöö mi la la̱t kɛ la plan. I don't know ɣöö bi nɛ luäŋ kɛ lät yiëëdi. Mi nhiam cäŋ ëëdan mëë ci Riek Gai Kok mëë cɛ ben. Mëë cɛ ben kä Köpɛ. Ciɛ na dee ya bä ca ben bok riey nhial kä Laŋken kɛnɛ Wuror. Ɛ tämɛ wur cual Gatwec Kulaŋ. Ɛ jɛn ɔnɔ ko̱r in tämɛ ca ku nööŋö. Gatwec Kulaŋ kɛnɛ mɛ cual i̱ Dollar, mɛ cɔɔr rɔɔdɛ governor. Kɛn kula ni̱n tämɛ. Ɛ malɛ kulɛ bek kɛ ja̱a̱ni. Lakin ɣöö kɛn kɛ nɛy ti kui̱ kɛ ŋɔak la ɣöö kɛ kɛ kɔn i̱ ca ku ɣöö kɔn biɛŋ gua̱n tɛr. Bɛ min lät ɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny bɛ kulɛ lɔ la̱t cɛ na cɛ wi̱c na bɛ confuse ɣɔn mɛ cɛ na bɛ da̱a̱k. Kɔn tämɛ mi la bekɛ kɛ i̱ tɔ̱ kɛ mali kɛ mali kiɛn iti kɛ ti la ba bä da̱a̱k ni kɔn kɛ kɛ. Cikɛ mali i̱ yɔɔ ca kɔn ku bi da̱a̱k ya kɔn ku luäk kɛ dääni. Ci mëë ca wee cieŋ ëë tɔɔk mi yɔl i̱ wee kɔc kä Köpɛ. And then cuɔ Laŋken kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ Wuror yuɔ yɔ̱a̱n mac. A jɛn ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛn Gatwec Kulaŋ ɛ kulɛ lɔ ben pan ni ɛ wanɛ mɛ. Kɛnɛ la mɛn, ɛn ɛmɛ la cɔɔr rɔɔdɛ governor. Ɛŋu kun a lɛ nä walɛ. A jɛn ɣöö ji̱n bi ŋa̱c ɣöö nɛmɛ plan mi ca